makhluk sè bâdâ è langngè'. Kabâlâ jhâ' malem lahèrra makhluk sè palèng morjâ arèya la para'. Nèka Siti Aminah ngèdhing, ada perintah, ada seruan kata panèka, beliau nèka ngèdhing. Mendengar, mendengar. Kemudian malem tangghâl 3, bâdâ sowara dâri malaèkat. Sowara nèka adhâbu, "Siti Aminah, sampèyan sakejjhâ' aghi' bhâkal lahèr. Sampèyan sakejjhâ' aghi' bhâkal lahèr." Nèka bâdâ sowara enga' nèka. Kemudian malam yang keempat, Siti Aminah nèka ngèdhing sowarana malaèkat adzikir. Kemudian malem tangghâl 6, Siti Aminah nèka amèmpè. Padâ bân mèmpè sè nomer sarapa? Nomer tello' kassa'. Bâdâ sowara polè. "He, para malaèkat, kabâlâ ka sakabbhiyânna makhluk. È langngè', è bhumè. Sakabbhiyânna makhluk, bânnè ghun malaèkat, bânnè ghun manossa, bânnè jin. Tapè sakabbhiyânna makhluk. Hèwan-hèwan kabâlâ, jhâ' lakar manossa sè palèng molja bhâkal lahèr." Alhamdulillah, è malem mangkèn dân kaulâ sareng panjhennengngan bisa pangghi, bisa hadir, bisa bermuwajahah, bisa bertatap muka è tempat ka'dinto dalam keadaan sehat. Semoga senantiasa kita paringi kesehatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat sareng salam ngèrèng kita haturkan dâ' ka junjungan kita, Nabi kita, panutan kita, Juru Selamat kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân para keluargana, para sahabat, para pengikutnya. Kalabân harapan kita sadhâjâ diakui sebagai umatnya bân bisa along-polong è sowarghâ sareng beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu rahimakumullah. Mangkèn ka'dinto dâpa' dâ' ka bulân Molod. Bulân lahèrra Kanjeng Nabi, Ghustè kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ umat Islam panèka berbahagia, riang gembira, senneng, bhunga, amarghâ sebagai bentuk syukur atas lahir Nabi kita. Sabâb neng è bulân mangkèn panèka Kanjeng Nabi èlahèrraghi. Acem-macem umat Islam panèka mabâdâ molodhân. Di setiap daerah, di setiap negara nèka acem-macem. Bâdâ sè lè-ngallè dâri setempat sèttong dhisa, dâri sèttong masjid bân malem ka masjid kan laèn, dâri sèttong mosolla ka mosolla sè laèn. Bâdâ setiap roma lè-ngallè acem-macem. Bâdâ dengan berbagai macam cara. Bâdâ masjid nèka èhias kalabân lampu-lampu. Bâdâ sèttong, napa? Sèttong RT nèka dihias kalabân lampu-lampu, dengan buah-buahan, dengan semua macam makanan. Nèka sadhâjâ sebagai bentuk senneng bhunga atas lahirra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng sèttong kètab, bâdâ sèttong kètab nyamana kètab An-Ni'matul Kubra. Nèka ècarèta'aghi pada malam lahir Kanjeng Nabi Muhammad sejak tangghâl 1 bulân Rabiul Awal, nèka Siti Aminah nèka merasakan berbagai macam hal. Banyak keanehan, banyak kejanggalan sè ta' maso' akal, tapè terjadi nèka dialami oleh Siti Aminah, èbhuna Kanjeng Nabi. Nèka èsebbhuttaghi malem tangghâl 1, malem tangghâl 1 bulân Molod, Siti Aminah nèka malam hari nèka merasakan ketenangan, tenang, damai, sejuk, atèna tentram. Nah, mangkèn nèka kan sè hadir kan atèna tenang kabbhi nèka. Kecuali sè andi' otang ta' bâdâ tenang nèka. Padâ bân malem Lailatul Qadar, malem Lailatul Qadar nèka ciri-cirina, dhâbuna Imam Syafi'i, pada malam itu nèka ta' ojhân, ta' rèsè', angèn kèng ta' patè santa', seppoy-seppoy ca'na rèng mangkèn. Dhâddhi tenang, suasana nèka tenang. Nèka Siti Aminah malam pertama merasakan nga' nèka. Beda dengan malam-malam sebelumnya. Kemudian malam kedua, tanggal 2 bulan Rabiul Awal, nèka Siti Aminah ngèdhing perintah melalui suara. Jadi, seakan-akan bâdâ parènta Allah Ta'ala adhâbu ka malaèkat-malaèkat, kabâdâ ka makhluk sè bâdâ è langngè', kabâlâ jhâ' malem lahèrra makhluk sè palèng morjâ arèya la para'. Nèka Siti Aminah ngèdhing. Ada perintah, ada seruan kata panèka, beliau nèka ngèdhing. Mendengar, mendengar. Kemudian malem tangghâl 3, bâdâ sowara dâri malaèkat. Sowara nèka adhâbu, "Siti Aminah, sampèyan sakejjhâ' aghi' bhâkal lahir. Sampèyan sakejjhâ' aghi' bhâkal lahir." Nèka bâdâ sowara nga' nèka. Kemudian malam yang keempat, Siti Aminah nèka ngèdhing sowarana malaèkat adzikir, ngèdhing sowarana malaèkat maca tasbih, atahlil, maca istighfar, ngèdhing sowara dâri langngè'. Ghânèka èstona pasèra saos kongang kaangghuy ngèdhing nèka. Coba dhâggi' sampèyan malem kol 3 jâgâ, ghi. Jâgâ pas awudu, kemudian pas asolat, pas marè solat, pas ju'-toju'. Ta' osa adzikir, ju'-toju' bhâi, cengang, mèkkèr. Mèkkèr kondisi alam, mèkkèr alam, dâ' remma. Nèka dalam kesunyian, nèka orang yang zauknya, rasanya, perasaannya nèka kuat, dia akan mendengar suara zikirnya malaikat. Coba dhâggi'. Mon ta' ngèdhing sowara dzikir malaèkat, bisa jadi sowarana jin sè èkèdhing sampèyan dhâggi'. Karena zauk nèka rasa. Rasa nèka setiap manossa ta' padâ. Apa yang dia rasakan dâlem asolat bhâi. Dân kaulâ bân sampèyan ta' padâ. Asolat padâ hoso', umpama, padâ hoso'. Tapè tingkat rasa yang sè èkarassa dâri masing-masing manossa nèka ta' padâ. Bâdâ sè dâlem, bâdâ sè ongghu-ongghu merasakan nikmatnya dia dilihat oleh Allah. Padâ bân orèng tèdung, orèng tèdung kaduwâ bhântal sèttong. Sèttong amèmpè. Ampè akabin bân bidadari. Raddhin bidadarina. Bhunga senneng mèmpè nèka. Neng roma, bâbân roma, roma nèko ghontong romana amantan bân bidadari, kan bhunga nèka. Tapè sèttonga amèmpè tabâng olar. Nah. Lah nèka mon èjhelling orèng sè ta' tèdung, ta' temmo. Sè jelas padâ tèdung. Padahal apa yang dirasakan ta' padâ, kan, ghi. Nèka contoh zauk, zauk nèka rasa. Merasakan bisikan kehadiran, kehadiran bisikan malaikat dalam hatinya. Lah nèka Siti Aminah nèka merasakan. Merasakan mendengar ada malaikat riuh, malaikat adzikir neng è langngè'. Kemudian malem tangghâl 5, Siti Aminah panèka amèmpè apangghi bân Nabi Ibrahim. Pas adhâbu Nabi Ibrahim, "Siti Aminah, sampèyan ontong, sampèyan bhâjrâ, karna è dâlem kandunganna sampèyan nèka adalah nabi sè palèng molja." Nabi sè sareng Allah èangkat makhluk palèng molja, tadâ' sè lebbi molja ètèmbhâng orèng sè bâdâ è dâlem kandunganna sampèyan ghi panèka, dhâbuna Nabi Ibrahim. Kemudian, malem tangghâl 6, Siti Aminah nèka amèmpè. Padâ bân mèmpè sè nomer sarapa? Nomer tello' kassa? Bâdâ sowara polè. "He, para malaèkat, kabâlâ ka sakabbhiyânna makhluk. È langngè', è bhumè. Sakabbhiyânna makhluk, bânnè ghun malaèkat, bânnè ghun manossa, bânnè jin. Tapè sakabbhiyânna makhluk. Hèwan-hèwan kabâlâ, jhâ' lakar manossa sè palèng molja bhâkal lahir." Manossa, makhluk sè palèng molja nèka bhâkal lahir, ngèdhing Siti Aminah nèka. Parènta dâri Allah dâ' ka para malaèkat kaangghuy memberi kabar gembira kepada semua makhluk, kepada gunung-gunung, kepada napa, dâ' ka songay, ka'-bhungka'an. Ghânèka sadhâjâ makhluk Allah nèka. Bân nèka semua menyaksikan. Kemudian, malem tangghâl 7, malaèkat nèka dâteng rabu ka dâlemma Siti Aminah. Malem tangghâl 7. Nèka kan la para' nèka, bânnya' makhluk-makhluk, malaèkat-malaèkat nèka la molaè dâteng, la molaè rabu ka dâlemma Siti Aminah. Kemudian, malem tangghâl 8, bâdâ malaèkat rabu, aparèng kabhâr ka Siti Aminah, jhâ' la kala cè' semma'na, sè lahèr la cè' semma'na. Nabi sè palèng molja, sè bâdâ dâlem kandungnga Siti Aminah nèka la para' lahèr. Kemudian, malem tangghâl 9, Siti Aminah jhughân èrabuwi malaèkat. Adhâbu malaèkat, "Sampèyan jhâ' sossa, sampèyan jhâ' bingung, sampèyan patennang." Bahwa sampèyan nèka sakejjhâ' aghi' bhâkal lahèra, bân sè èlahèra sampèyan nèka manossa sè molja. Malem tangghâl 10, nah, Siti Aminah nèka nèngalè tana Mina. Mina nèka dâri Mekkah ka tèmor, mon ca'èpon ghulâ. Ka tèmor tempat mabit jemaah haji. Nèka tana Mina nèka tèra'. Tèra' mengeluarkan cahaya. Mengeluarkan cahaya. Peddhâng ka salèrana Siti Aminah. Kemudian tangghâl 11, malem tangghâl 11, Siti Aminah bi' Allah Ta'ala èbukka' napa, hijab, lèng-ngalèng, penutup. Èbukka', sehingga peddhâng, è langngè' nèka peddhâng, malaèkat senneng bhunga. Makhluk-makhluk langngè' nèka bhunga senneng, sabâb sebentar lagi Kanjeng Nabi nèka bhâkal lahir. Dhâddhi, hakèkaddhâ dhân kaulâ bân sampèyan kabbhi nèka bâdâ penghalang, hijab. Nèka sè ta' bisa mapeddhâng ka langngè' penghalang nèka. Lah nèka bâkto panèka Siti Aminah bi' Allah la èbukka' penghalang sehingga peddhâng. Sibuk malaèkat. Sibuk senneng. Anapa polana Kanjeng Nabi sè palèng molja nèka bhâkal lahir. Kemudian, malem tangghâl sanapa? 12, ghânèka malem lahir Kanjeng Nabi. Nèka napa nyamana alam nèka cerah. Cerah, damai, tenang, sejuk. Nah, bâkto panèka Siti Aminah kadhibi'. Siti Aminah kadhibi' karna Abdul Muthalib, embana Kanjeng Nabi nèka parappa'na bermunajat neng è Ka'bah, neng Masjidil Haram. Tiba-tiba pas dâteng para' sobbhu nèka, Kanjeng Nabi lahir malem Senin para' sobbhu. Malem nèka dâteng empa' orèng binè'. Empa' orèng binè'. Sè partama, èngghi panèka Siti Hawa, ibu kita. Rabu dâ' ka Siti Aminah. Adhâbu Siti Hawa panèka, "Engko' Siti Hawa, rèng towana bâ'na. Patennang bâ'na. Engko' sareng Allah èotos èpatoron dâ' enna' rèya kaangghuy abhârengngè bâ'na. Polana bâ'na sakejjhâ' aghi' bhâkal lahir." Dhâbuna Siti Hawa. Dâteng polè orèng binè', èngghi panèka Siti Saroh, rajina Nabi Ibrahim. Rabu ngoca' jhughân, "Patennang bâ'na, patennang. Sakejjhâ' aghi' Nabi sè yang ditunggu-tunggu, Nabi akhir zaman, arèya bhâkal lahir dâri rahimma bâ'na." Kemudian dâteng polè orèng binè', èngghi panèka Siti Aisyah, Aisyah binti Mahazin. Nèka jhughân rabu, sèra nèka, Aisyah nèka? Kaloppaè kaulâ. Rajina sèra? Hah? Hah? Bânnè, bânnè. Siti Aisyah nèka rabu. Kemudian Congo' dhibi' bhâi dhâggi', sè dhibi' nèka kètab nèka. Kemudian sè terakhir, èngghi panèka Siti Maryam. Si Maryam, èbhuna Nabi Isa, nèka lahir, rabu. Rabu jhughân menemani lahir, menjelang lahir Siti Aminah. Sajân malem, sajân malem, nèka kemudian Allah Ta'ala marènta dâ' ka bidadari sè bâdâ è sowarghâ. Hampir 1000 bidadari nèka bi' Allah Ta'ala èpakon toron kabbhi. Toron dâri sowarghâ, toron nèka tèra' kabbhi. Nèka kafir Quraisy nèka bânnya' sè nèngalè. Tèra' bâktona bidadari toron. Bahkan malaèkat sareng Allah èpakon toron abhâris. Abhâris bersama bidadari, ponapa kaangghuy menemani Siti Aminah sekaligus menyambut lahir Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian, ca'èpon bersenji, wada'atil habibah sallallahu alaihi wasallam sajidan. Kanjeng Nabi asojud sajidan, kalabân asojud, syakiran hamidan, ka'annahul badru fi tamamih, seperti rembulan dalam kesempurnaannya. Padâ bân bulân parappa'na tèra' tilahir kalabân cahaya Kanjeng Nabi panèka. Lahir kalabân cahaya. Lah, ketika lahir, nèka kemudian Kanjeng Nabi bi' malaèkat èbhâkta ètemmong bi' malaèkat Jibril, ètemmong èghibâ ka sakabbhiyânna tempat-tempat. Èghibâ ka langngè' dâri kapèng sèttong sampè' kapèng pètto'. Kemudian èghibâ ka Sidratul Muntaha, èghibâ ka sowarghâ, èghibâ ka naraka, èghibâ kabbhi untuk menyampaikan, ngabâlâ jhâ' lakar nabi sè palèng molja, makhluk Allah Ta'ala sè palèng molja, nèka ampon lahir. Maka disyariatkan sampè' mangkèn, ketika orèng lahir, nèka dianjurkan kaangghuy ètèmang. Ètèmang ollè samènggu, menurut hadis samènggu, èkèkaè, kemudian ètèmang, ngojhângaghi tatangghâ, ngojhângaghi la-bhâlâ. Anapa? Ngabâlâ jhâ' lakar ana' nèka ampon lahir. Padâ bân Kanjeng Nabi lahir panèka. Bi' malaèkat Jibril kala èparènta sareng Allah, èkabâlâ ka sakabbhiyânna makhluk sè bâdâ è dhunnya, èkabâlâ, "Yâ rè, Nabi akhir zaman sudah lahir, Nabi sè palèng molja ampon lahir." Dhâddhi nèmang nèka hakèkaddhâ nèndhâ Kanjeng Nabi. Hakèkaddhâ nèndhâ Kanjeng Nabi. Nèka malem lahir Kanjeng, bânnya', pas bersamaan Kanjeng Nabi lahir, bânnya' kejadian-kejadian istimewa. Kejadian-kejadian luar biasa. Termasuk napa? Istana Raja Kisra nèka ancor. Kemudian berhala-berhala, arca nèka tiba-tiba ancor, tiba-tiba, napa, ghâggâr. Termasuk sè neng sèttèna Ka'bah nèka, neng sèttèna Ka'bah nèka lambâ' bânnya' berhala, arca. Tiba-tiba robbhu. Kemudian setan-setan, iblis ta' bisa ongghâ polè ka langngè'. Bânnya' kejadian-kejadian sè luar biasa sebagai penghormatan atas lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kemudian taon panèka èsebbhut taon ghâjâ, taon gajah. Nah, maka umat Islam, umat khusus umat Kanjeng Nabi Muhammad nèka sudah selayaknya menghormat, senneng, bhunga. Kalabân napa? Macem-macem carana. Kalabân mabâdâ molodhân, ngojhâng tatangghâ, maca Barzanji, maca Diba, maca Burdah, maca Simtud Durar, maca Diyaul Lami, bân sakabbhiyânna, bân samacemma. Kalabân napa polè? Kalabân nambâi sholawat. Sè asalla sabellunna panèka sholawat ta' maca sakalè, ghi maca dâlem saarè samalem. Sè asalla 100 tambâi dhâddhi 150. Sè asalla 500 tambâi, tambâi, ada peningkatan. Nèka hakèkaddhâ molodhân. Kalabân napa polè? Kalabân alaksana'aghi parènta-parèntana Kanjeng Nabi. Alaksana'aghi sunnah-sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka tentang molodhân. Dhâddhi, molodhân bânnè tidak hanya mabâdâ acara jhâng-onjhâng, ngojhâng orèng, pas kemudian tapè marè nèka pas tadâ' napa, bânnè. Tapè sè palèng penting, hakikat dari peringatan Maulid Nabi adalah melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah. Melaksanakan nambâi ibadah, nambâi kecintaan dâ' ka Rasulullah, kalabân alaksana'aghi parènta-parèntana, sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para rabu rahimakumullah, sakènto sè kadhâr pangajiân è malem mangkèn, samoghâ dhâddhiyâ tambâna ilmu, tambâna pengetahuan, sehingga dhâddhi tambâ tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin cinta, semakin semangat alaksana'aghi sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.